Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Afifatul Hidayah Channel. Di sini aku punya baru datang nih paketan aku. Aku mau unboxing mesin jahit mini, portable mini. Aku tuh nggak bisa jahit asli. Maksudnya nggak bisa jahit pakai mesin dan belum pernah khusus atau gimana. Jadi kita unboxing ini. Dan aku mau nge-review kenapa aku bisa pilih si portable mini 202 ini. Karena portable ini enak sih kelihatannya, dan kayaknya aku bisa mempelajarinya ini. Jadi aku kalau mau bikin apa-apa itu lebih terasa mudah pakai si ini. Dari packingnya nggak dikasih bubble wrap sama orangnya, tapi aku milih pengirimannya dari Surabaya sih ngambilnya, jadi nggak terlalu jauh meskipun agak lebih mehong sedikit lah, paling KC ya kurang lebih 10.000 atau berapa gitu. Sudah. Oh iya, untuk mesennya aku pesan di Shopee. Paketan Shopee milihnya itu dari deket-deket sini aja, misalkan kalau kan tinggal di Lamongan ya, jadi aku pilih itu di Surabaya. Sarah penting juga. Nah, kita buka yuk. Di dalam mesinnya itu ada benang-benangnya. Aku kegirangan banget kayak nemu mainan baru gitu. Dapat aja ini kita. Nah, di dalam satu kotak ini ada pedal. Kalau kita mau menjahit, nah kita bisa pakai pedal ini. Boxnya ya, pedal, dan ini bisa dicas, dan dia juga bisa pakai baterai. Baterainya kayak baterai model jam gitu, tapi yo kalau nggak pakai baterai ABC ya pakai baterai alkalin lah, karena biasanya kalau mesin jahit ini harus menggunakan kekuatan ekstra. Jadi kalau kamu yang listriknya mati atau apa bisa pakai ganti ke baterai. Ini kita buka. Dan aku suka sama seller ini soalnya dia aman. Nah, di sini udah disediain yang namanya benang nih. Jadi untuk apa ya, biar kita tuh tahu kalau mesin ini tuh udah bekerja dengan baik. Jadi kayak misalnya udah dicoba gitu sama orangnya, udah ditesti gitu sama orangnya, jadi dikasih sisa inian. Untuk cara penggunaannya nanti di next video berikutnya aku mau ngasih tahu cara penggunaannya. Nah, untuk nyolokin si setrumnya ini, nah colok seperti ini. Dan untuk pedalnya gimana kak? Ya pedalnya bisa cep, mudah kan ya? Ya kalau untuk mengetahuinya berikutnya next videonya. Pokoknya aku suka banget si mini mesin jahit. Jadi ini tuh bisa buat jahit ya, jahit mana bisa pakai mesin jahit, dan ini lebih mudah. Nah, di sininya di dalamnya udah ada benangnya. Jadi benangnya untuk benang yang di bawah ya. Benang yang di bawah. Nah, di sini ada petekan on dan off. Di sini juga ada putaran untuk kita mengaitkan si benangnya tadi. Nah di sininya tuh teman-teman ada lampunya, jadi kalian nggak usah khawatir nanti aku nggak kelihatan atau gimana untuk pakai penerangan gimana, nggak perlu khawatir. Jadi di sini udah ada lampunya, dan suka sih karena warnanya ungu ya. Gimana gitu deh warnanya dah.
Nah, terus di dalam box ini ada apa lagi kak? Nah, di dalam box ini ada cadah. Jadi ini ada yang untuk nih, masukin benang ke dalam jarum. Udah pasti yang pintar jahit udah pada tahu. Terus ada benang-benang ini. Terus ada tambahan jarum jahit, jarum yang batian di atasnya. Dan terus masih ada roda ini yang kosong, nanti bisa kalian isi benang sendiri kayak gitu. Itulah. Dan aku nggak sabar untuk mencobanya. Oke teman-teman, demikianlah unboxing mesin jahit mini SM202A. Dan untuk kalian ya pengen tahu next videonya gimana cara pakai mesin ini, yuk mendingan kalian like and subscribe di bawah ini. Untuk kalian yang nggak bisa makainya atau belum bisa memakainya, yuk klik like and subscribe.